Mae'n ddiwrnod cenedlaethol popcorn. Odi, byrbryd hynod o boblogaidd. Ni'n cysylltu falle gyda mynd i'r cinema, ond nawr mae'r gael, nid yn unig na blasau traddodiadol, melus a hallt, pob math o wahanol flasau. A bod ni'n ddetholiad bach special fan hyn i flasu. Okay. Reit, come on. Hedwar gwahanol fath. Yeah. Yr un cyntaf yn hyn, bach yn wahanol blas curry, leim a hadau. Hadau di. Felly hwnna'n un sawres bach o gic do hwnna. Oes, dy beth. Mae'n beth rhyfedd a dweud y gwir. Mae'n... O, ba'n i basi pwtwr, gyrru hynny ddechrau. Na, mae'n... Mae'n tyddi ar fi o fwy ar y cloi. Mae'n flas curry. Ie, mae'n neis. Mae'n gwahanol. Ar un nesaf wedyn, os chi'n lico creision caws, hwn, caws gafr a ffipur di. Nawr fi'n lico blas caws. A wedyn onas, diod ar ôl yr un curry, neu ochi, mae'n ffwr. O, mae'n anthyn neis. Waw, mae blas caws gafr ar hynna. Mae'n blas yn grif o caws gafr. O, di, really grif. Arco, o. Os na'n gael chi'n lico caws gafr. Gwrdd o trwad o anni. Waw. Bydde hwnna'n neis gyda glasad o wyn, fydde fe. Bydde ni'n gwneud. Bydde fe falle. Ie, mae hwnna. So mae'n rhyfeddol o agos i fod fel caws gafr. Ydi. Rhyfeddol. Draw wedyn at rhywun sy'n dant melus. Nawr ni'n siocled gwyn a mafon fan hyn. A mae rai bod dant melus ydych chi fyta hwn, bydden ni'n gweud. O, mae hwnna'n felus. Mae'n felus iawn. Felly os chi'n licio bach popcorn. Be, enwedig, gyda'r caws gafr. Mae'n ddig wir. A'r curry. Na, si flasyn o'r hein yn sydyn iawn gynharach. Mae nhw'n neis. Mae hwnna'n neis. Mae'n neis iawn, dydi? Os goffa fi o'n i fynd i fynd ia. Ydi mae e? Ond y gwirionedd i de. Mae fo'n. Ta fel popcorn traddodiadol. Si'n mynd i bita lot ohono fo. Lle ti'n di cinema, ti'n falle o'n bwcad. A jyst yn tafel lawr i fynd i dy geir. Beth o hwnna'n neis fi'n cyrru ar hi fynd ia. Yn yw bod yn rhoi rhoi grwnsh. Ie. A beth o'n rhoi liw yn neis. Hefyd yn diwedd. Falle ti'n gallu rhoi e ar ben rhyw disiau bach neu rhywbeth. Mae'n ddyniadol fyd. Ond un i fynd. Un i fynd, un y hallt y melus traddodiadol, sef yr un ni'n cael llon bwced arno fe pan ma'n i'n mynd. Hwna yw'r un. Hwna yw'r un i chdi. Hwna yw'r un i fi. Ac o fe, mae yn gallu bod yn ffurbryd iach, dim ond bod chi ddim yn rhoi siwgr a hal yn fe. Felly yn gret yn ymwneud bocsydd gynno. So hyd yn oed os wyt ti'n bita bwced anferth, ond bod dim gormod o siwgr a hal yn. Dim gormod o siwgr a hal. Neis iawn. Rhaid gael mam fod o'r tri arall o'r ffefri ni. Wel, yr un traddodiadol. Wel, ie. Ie, hyn ffasiwn o dwi'n gweld. Na'r beth. Diolch,